Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gelle bosór Israilor mazé átiyar kintu, bonduk kintu za Bormar sorkarore mopnu gorí diye, bon gorí diye, bonduk kintu za. Lekin bon gorí donor baade yó bosór giyói de híbar mazé agor bosór bon gorí diye, gelle bosór boyan óiye de ziba, mane kissúdin age ziba uggwá bondukor dizain bese deri, branch bese deri. Tara bolke bonduk banaiyó bese, tara branch ó bese. Tóile beser hé market híbar mazé duniyala ókkole bonduk kinto za. Ki ki bonduk banaiye? Kiyólla beci hom koum, beci torki. Beci hom koum, beci torki. Israil uggwá morile waris no táde, sombotti hókumotor eçe zagói de, Israilor hókumotor eçe, miliyon miliyon, kuthi kuthi. Beci hom koum, beci cóñço zaga, beci doulotola, beci burar bútore. Íba ki? Duniyair mazé zodi temmek gorí rakíle, duniyair mazé uggwá beci bura kiyal goró sai, Israilottú baró bura no nelibo. Hóde beci doulotola kiyal goró sai, Israilottú baró doulotola no nelibo. Duniyair mazé hóde beci teknikal karwair bútore uggwá kiyal goró sai, Israilottú baró no nelibo. Hóde beci fucáola kiyal goró sai, Israilottú baró honikiye fucáola nai. Héndilla fucáola ókkol asé. Ek lomboror fucáola fottí bosór eçe fade, Israilot fade. Nise nai. Oinno decót mazé asé de dui lombor, tin lombor, sair lombor loi zai faribo de. Ek lomboror uggwá héçe táa zagói de. Hédun doulot. Tóile en hoilé hítara ítara zindigire de asé ekkán moksód banaiyére estemal goré. Ítara, ítara nizor zindigire ki goré de? Moksód banai estemal goré. Fuaibáre íte kessú no sine. Cóñço táite lotá ziín leká fonná forár, híte cóñço táite lotá híin gorár, híin gorér, añárattú de hotá uggwá mobail dóra do, íte ekká gem tem kélo kéna en hoiyére, mobail ítara banai diyé de híinore 100 thiya, 200 thiya diyére kini didde, báñgile fuare fiçir, báñgiyore bútore ó saito no dir, báñgile fuare fiçir. Lekin hítara hoódde ki no, ai, harhánat ai. Zeto harhánat giyé íta ar no báñge. Añár fuaye doulaf baindé de huwa asé, añár koume doulafor ham zane, ar malir ham zane. Añár fuaye doulaf huwa báñge, ar mali huwa báñge. No báñge. Kiyá? Híinde ítar mazé górot asé. No báñge. Étalla hítarar fuain héngorí kamiyab gorí, uggwá biya de híbare kamiyab goitté goitté zeddúr loi zai fare, híbare akéri loi zai diyére, híbaye sombotti buli buzí, íte kessú goríbo duniyar mazé. En hoó. Tóile tará bonduk bese, Bormare bonduk besi kina goríbolla, golle bar mazé tarálla ammíng no accíl, Borma aái no faribó bonduk kinibólla, en hoil sur goríyore aigiyói. Bonduk kinibólla keén goijjé, sur gorí aigiyói. Lekin ebarot mazé no faribó en hoiyóre. Kiyá hóbor nelai di félaiyé Israile ódode, héçiyar hóbor gua ókkole. Hóbor nelai diyé. Ebarot mazé tará morra thúthule taráre bon gorí diyé buli hoiyóre tará kintu nizor Israilor torfótti elan gorí diyé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lekin elan goille ki óibo? Sure sule halat ó bái. Hum bhi liya, tum bhi lo, tum bhi liyo, chhod do. Phir dusra din kam aaye.